Betapanya lama ya, Pak? Betapa 1 bulan. Kagak makan, kagak minum, kagak tidur. Emang gak ada makanan, emang gak ada tempat tidur. Itu lagu itu. Apa tuh? Betapa malang nasibku. Malang nasibku. Aduh, PA aku lama-lama ini. Ini kamu jual. Berapa? Ki. Angin. Nahan angin baju masak. Nih tuh buat nahan angin tuh. Sini tuh. Tuh. Oh, salah. Makanya gini baju masak. Nih, nih mak lu masak, jadi nggak nyium baunya. Gitu. Jadi nggak batal puasa. Dapele, dapele, dapele. Dapele, dapele. Ayo, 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 ayo. Masih banyak, masih banyak. Ini apa? Oh, receh yang tadi. Dul, jajan nggak? DP. Jajan. Hah? Waduh. Gitu, beli pakaian gitu. Dul. Iya. Lagi akrab sama kang kucing. Mau ngambil rapot lu bawa bapak lu. Itu. Enak aja enggak nih, jadi mau sepi ya dagang. Oh, sepi. Perasaan dari tadi teriak-teriak mulu ya. Iya. Ya orang dagang ya teriak ya. Kalau nggak teriak gimana nih orang dagang? Tempat satu ke tempat yang lain nggak ada yang beli. Lu ngikutin aja dari tadi. Ya kan kita ngeliatin. Manggut-manggut aja pelampung pancing. Atasan dikit nggak kelihatan. Nah. Kasih tahu siapa gue. Tapi nggak usah kasih tahu juga orang tahu. Siapa emang? Hah? Siapa emang? Akar mengkudu. Iya. Ini kalau semuanya laku, duit tuh banyak ya kan, jadi buat lebaran ya kan, pulang istri pada seneng. Tapi sayang sepi ya. Sepi kok istri pada seneng. Seneng ngapain? Iya, seneng ngomel. Gagal laku-laku. Ada solusinya. Apaan? Pengasihan, pengasuhan ada semua di dia. Pengasuhan, pengasuhan, babysitter? Bukan. Hah? Jimat? Jimat. Punya dia dong. Punya dia? Ya jimat bijinya si mama. Biji matanya maksudnya. Aduh, Mat, lu ada jimat? Iya. Punya. Bu, Meng, boleh, Meng. Jangan. Ya, jangan supaya kita laku. Zaman sekarang urusan kalau mau lancar tuh mesti pakai begituan. Lu jangan kenceng-kenceng lu ngomong sama kayak sobek. Emang kasih kertas karton. Meng, Meng, boleh, Meng, boleh, Meng. Gak usah. Itu namanya musik. Musrik. Musik. Kita kapan lagi supaya dagang laku? Dari mana, Mat, lu ngambil, Mas, tuh jimat, Mas? Wah, itu betapanya lama ya, Pak? Betapa 1 bulan. Kagak makan, kagak minum, kagak tidur. Emang gak ada makanan, emang gak ada tempat tidur. Itu lagu itu. Apa tuh? Betapa malang nasibku. Malang nasibku. Aduh, PA aku lama-lama ini. Ini kamu jual. Berapa? Ki. Ini saya mas kawin ini, namanya mas kawin ini. Dimaharin. Mahar. Ah, ini kalau pakai ini nih, banyak konglomerat nih yang pakai begini langsung kaya. Gua kalau ngomong barangan. Dia mah usaha dari bawah. Gua tahu, gua sering baca buku fotografinya. Iya. Buku fotografi. Ada sebenarnya nggak begitu. Buku fotografi, biografi. Biografi. Dia pesen jimat sama saya. Tukang beca nih pernah pakai jimat saya. Wah, sekarang punya restoran, terus punya kafe, terus punya tempat hiburan. Meng, beli, Meng, Meng, beli, Meng, beli, beli. Beli, Meng, beli. Lu jangan suka ngebong nih ajan nih. Kenapa urusannya ajan? Assalamualaikum. Salam. Nggak denger nih suara ajan. Nggak berkah dagang. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Kalau udah kedengeran nih panggilan ini suruh buru-buru ke rumah Allah, ya kan? Mana mau laku, mana mau sukses kalau begitu. Ini apa lagi nih? Jimat, Pak Ustadz. Saya lagi mau beli. Saya suruh. Nah, buat dagang katanya, Pak Coba lihat Ustadz. sini, sini. Apalagi pakai ginian-ginian, ini buat apa nih? Ada dulu zaman Nabi pakai-pakai ginian, kata Nabi inza'ha. Udah copotin, buang. Ini bukannya nambah kita sukses, malah nambah kita susah. Penglaris buat penglaris. Buat penglaris, Tat. Penglaris mah kita ruku, sujud, banyakin sedekah. Berbuat baik sama orang tua, itu ngebuka rezeki. Mau jalan istighfar, ada panggilan kayak gini jalan buru. Nggak usah pakai ginian-ginian nih, lihat. Ya Allah. Kata dia biar keren Pak Ustadz, tapi aneh lihat mukanya nggak berubah. Itu dia. Ya. Saya sampein lagi satu hadis nih. Sering nih saya sampein. Inna ruqa wa tiwala wa tamaim syirk. Ya, semua ruko, ya kan? Tahu kan ruko? Bukan ruko itu jampe-jampe yang tidak syar'i. Yang nggak diatur sama agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, mungkin ditulis bisa juga dibikin. Tapi suka bahasa Arab juga tuh Pak Ustadz. Iya, kadang-kadang itu dia nyampur juga. Wala talbisul haqqa bil batil, jangan campurin yang hak sama yang batil. Ya, kemudian wa tamaim segala macam deh tuh untuk supaya kita tampil kayaknya gagah dan lain sebagainya, supaya orang kalau dia jalan tuh kelihatannya gede aja. Padahal ujungnya isong. Nggak boleh pakai ini nih, Pak Ustadz. Ah, iya. Ya, ntar saya nggak sukses dong, Pak Ustadz, kalau nggak pakai gituan. Ah, kesuksesan ada di tangan Allah. Falillahil izzatu jami'a. Di sisi Allah ada kesuksesan buat kita semua. Tuh, ya. kan. Assalamualaikum. Salam, Ustadz. Gua kan. Gua sampai lupa nanya deh tuh Pak Ustadz mau kemana. Gua nggak, tapi beli dah, Meng, ini biar, Meng. Pi, lu nggak denger? Ini juga duit kan lu baru dapat segini, lu masih maksa juga. Iya, entar kan itu lebihnya bisa lebih dari segitu, Meng. Nih, lu beli sendiri nih, gua nggak ada urusan. Sana, di sana, sana urusan lu tuh. Jadi itu. Lu ambekan lu gede. Bukan ambekan, Pak Ustadz habis ngomong. Lu masih aja. Kadang-kadang juga sih. Ya, tapi kita mau laku nggak? Laku. Tuh, tahu-tahu di tangan gue. Lu barusan tuker duitnya. Apa sih? Makasih. Woi! Wah, beli. Waduh, nih ban serep di sini. Bohongin dulu ya. Kenapa, Pak? Saya pakai ginian, katanya ada orang nagih. Kalau nagih itu nggak ngeliat saya. Jangankan orang, kucing aja nendang-nendang saya, gimana kagak kelihatan loh. Saya sampai dikebukin. Saya dikebukin sekampung, Pak. Duit, mana duit? Duit kemana? Kemana? Sono. Saya digebukin, Pak, sekampung. Assalamualaikum. Ya, kan jadi nggak minyak. Waalaikumsalam. Wow. Geser tuh. Bakolak. Bakolak mantap. Bakolak. Iya. Bakolak. Ede. Ini. Panas tadi tuh. Hah? Panas. Bukan bawa ke dokter dulu sih, main bawa sini aja. Emangnya anak orok? Dokter. Ini makanan yang lu perlu tahu betapa nikmatnya nih. Apa? Tetangga gue makan, pek baru 3 kali 3 potong makan, matanya mencar. Saking enaknya. Ini bini gue masakannya enak. Bini gue masak apa aja, asal dia udah diolah, dikena tangan dia nih. Deh, elah. Dia beranaknya aja di pinggir kompor. Bini gue. Ini kalau istri lu suka masak juga? Siapa? Istri. Bini gue? Iya. Istri. Tadi yang gue ceritain kan bini gue. Yang tadi gue ceritain. Istri. Istri sama bini sama. Oh, sama. Tes. Istri sama bini sama. Oh, sama. Nah, dia masaknya bukan main. Bisa. Kenapa? Ya bisa tuh. Batang tales in the sas. Ya, orang bilangin ketawa. Apaan in the sas? Ini kan adek sambal pucung, gabus pucung. Nah, ini dia nih, ini sayur batang tales in the cas. Wah, ini sih. Dia kalau tidur nih dia pules, kumisnya gue bikin pala gesper. Masa kumis bikin pala gesper? Hei, ini nggak boleh dimakan. Siapa bilang? Batang tales. Gatel. Neng, orang yang nggak boleh makan, neng yang nggak punya mulut. Kalau kita masih punya mulut, masih boleh makan. Kecuali mulutnya dijahit, baru nggak makan. Jangan mikirin mulut lagi, pikirin agama. Ustadz bilang sesuatu yang membahayakan itu tidak boleh dimakan. Nggak boleh. Ini gatel. Dipegang aja tadi lo nyuci. Ini lihat tuh, lihat tuh. Gatel-gatel bisa kesrek ntar kan. Masuk ini gimana? Sini nih. Gatel lu makan. Mau mulut lu gatel. Lo telan. Mau garuk sampai dalam. Sini nih. Masih dalam garuk. Siapa yang mau garukin ke dalam? Itu membahayakan. Kagak mungkin. Yang lu makan sayur talas apa sayur ular bulu? Ini kan sayur talas. Gak bakalan gua masak ular bulu. Orang nempel di atas bibir lu. Nih,